Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay canalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, paykunata wicharichimunku huk mosoq videota kay takiy runaqpata Esther Marisol nisqata, chayta qhawarisunchis. Chantapis mask'arini biografianta rini kay raphi es wikipedia.com nisqapi chayta ñawiripusaykichis astawan ñawpaqman kunan parlarisaqraq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal de Ritmos Bolivianos. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo. El vídeo es de la artista Esther Marisol. Vamos a ver un vídeo de ella y también he buscado su biografía y he encontrado, como siempre, en Wikipedia para que ustedes conozcan un poquito más de, de, su biografía y yo también. Bueno, voy a leer un poquito de su biografía. Dice Esther Marisol González Segovia, nacida el 21 de octubre del 76 Yacuiba, departamento de Tarija, Bolivia, más conocida como Esther Marisol. Es una cantante de música folclórica boliviana. Cantante de ritmos bolivianos como chacareras, cuecas, tonadas y taquiraris. Se la considera como una de las voces más importantes del folclore boliviano. Entre sus interpretaciones más conocidas cabe destacar Morir cantando, No, olvides de, no te olvides de mí, La vida es linda, Amor Chapaco, Oh linda Tarija, El Guajayo, Mi vieja guitarra, Tierra Camba Encantada, Soy Chaca, Chacarera, El Duraznero y entre otras muchas. Cuando apenas tenía 11 años lanzó su primer trabajo musical, un CD titulado Tierno Clavel, con la colaboración de sus hermanos los Canarios del Chaco. Bueno, eso es lo que hemos leído un poquito. Aquellos que quieran profundizar su biografía, pues se van a, a Wikipedia y ahí encuentran. Actualmente está vigente, tiene 45 años. Bueno, ahora sí nos vamos a ir a ver el vídeo. Esther Marisol va a cantar Vino para olvidar, en quechua sería um, vino qonqanaypaq. Eso es lo que vamos a escuchar. Como siempre, lo que yo sienta, lo que yo entienda, les voy a transmitir. Ustedes también pueden hacer lo mismo, comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamansi uyarichik, qhawarichik, chayman hina imatachus sientekunkichis ukhuykinchispi, kay sunquykichispi, umaykichispi t'ukurispa qillqarimuychis. Nuqataq ñawirisaq qillqamuñasqaykichistaq kunan qhawarinalla qhawarina videota. Belay Multimedia. ¿Qué pasa últimamente? Me la noto muy triste. Ay, Kuma. Sí, Kumita, ya no sale con nosotras. ¿Qué pasa? Lo que pasa es que Pedro se molesta cuando salgo sola. ¿Qué opinas, Kumita, si nos vamos a la casa vieja y nos tomamos unos vinitos? Sí, Kumita. Vamos, Kumita. Me encanta, Esther Marisol, vamos. Quisiera ir, pero hoy día es mi aniversario. Pero Kumita, qué mejor manera que festejar su aniversario en la casa vieja. Claro. Sí, ¿no? A ver, le diré. Kumita, ¿qué pasó? Le cuento a Kuma que dice que no puede, tiene que trabajar. Pero vamos entonces Mejor, nosotras. Kuma, vamos. Vamos, Kumita. Vamos, alistarse, alistarse, Kumita, vamos. Sí, Kuma, vamos. Vino para olvidar. Eso yo creo que es la casa vieja donde hacen los vinos. Este es un viñedo. Yo creo que es por lado de Chuquisaca. O no sé si me estoy equivocando, pero si ustedes conocen más que yo llaqtamasis, comenten en la caja de comentarios. Eh, para olvidar, letra y música, Osvaldo Ca Castillo. Ahora sí. Para matar este amor, dejaré que el corazón pueda desahogarse en llanto con la magia que solo tiene el alcohol. Sé que puedo ser feliz sin ti y pensar un poco más en mí. Quiero que mi mente olvide todas esas noches que lloré por ti, por ti. Con ese no sé qué que tiene el Lo que me gusta de estos vídeos es que siempre, siempre nuestros artistas van resaltando todo lo que es la danza, todo es lo que es. las costumbres, también mostrando los lugares, orígenes, todo eso está muy bien. Aparte de eso, aquí estamos viendo a la típica tarijeña, ¿no? Con el sombrero, ahí, con la flor. Ah, esa vestimenta es única, como se puede decir, como en otros países también deben tener sus vestimentas que para ellos son únicos igual. Entonces, ¿qué puedo decir de Marisol? Marisol, como han visto, pues desde pequeña ya ha cantado, tiene una voz hermosa, preciosa, reconocida. A nivel nacional, también internacional, ha salido ya ella. Yo no puedo calificar su voz, ya les he dicho que yo no soy ni coach vocal. Se le he mencionado varias veces, lo que yo hago es sentir lo que ellas transmiten, cómo cantan, verlas, eso es lo que yo disfruto. Y en este caso está demostrando un dolor, ¿no? Un dolor de ¿cómo se puede decir? De falta de amor propio, porque todo ese amor se ha volcado en otra persona, pero esa persona no corresponde por mucho que estén juntos. Eso es lo que yo puedo entender. Y al mismo tiempo todo lo que han visto, todo el violín, la guitarra, cómo tocan los que son parte de su grupo de Marisol, mucha experiencia para transmitir con la música. Eso es por el momento lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay Marisol anchata huch'uymantaña pay takirin sumaqta takin. Chantapis niykichikña ñawpaqta mana noqa yachachik takiy kanichu, noqa imaynatachus takimunku, imaynatachus kay kuyukunku, tukuy ima rikuchimunku chayta qhawani, chayman hinata noqa kusisqa qhawarini, chay chamuwan sunquyman, chaymanta nisaykichis noqa imatachus t'ukusqayta. Chantapis nini kay ta artistanchis anchatapuni paykuna rikuchimunku kay imaynachus p'achillikunku tarijapi, kay tarijeñitas, t'ikasniyuq umankupi, polleritas ninkuwan, chay mantillas ninkuwan sumaq tusurisanku, paykuna ñawpaqman apasanku kay tusuyta, imaynata kay Marisol takiy ñawpaqman apallantaq, chanta imaynatachus tocanku chay instrumentos, chay takiy tocay runas nisunman chayqa sumaq waqachinku instrumentos, violín, chayqa gustawan anchatapuni gustawan imarayku, sunquyman pacha chamun chay. Kunan uyarinallapuni. Parece que no duelan las penas de amor, así yo mataré tu cariño y cada recuerdo que tengo de vos. Con ese no sé qué que tiene el vino, que sé que no duelan las penas de amor. Yo me refugiaré en el olvido y voy a arrancarte de mi corazón. Chantapis llaqtamas qunqani kay taki imaynatachus takimun khuyakuymanta, munakuymanta, imaynatachus pay khuyakun qusanta, munakun anchata, paytaq ma munanchu warminta, chayraykus pay nin noqa mana munakunichu, noqa mana munakunichu, chayraykus kay hina munani waj runata, kay hinatataq pay mana kay munanchu noqawan lluqsiyta munanchu ninman hina, chayraykus kay takiypi nimun kay uqyasaq vino chay qunqasaq, chayman hina kusirikusaq nin, chayta nimun. Kuna qhawarina. Para aliviar el dolor y arrancarme esta ilusión, voy a encomendarle al vino sane las heridas de este desamor. Sé que puedo ser feliz sin ti y pensar un poco más en mí. Quiero que mi mente olvide todas esas noches que lloré por ti, por ti. Con ese no sé qué que tiene el vino, que sé que no duelan las penas de amor. Así yo mataré tu cariño y cada recuerdo que tengo de vos. Con ese no sé qué que tiene el vino, que sé que no duelan las penas de amor. Yo me refugiaré en el olvido y voy a arrancarte de mi corazón. Uy, ¿han visto? Ay, luego dijo que estaba en el trabajo. Mira, qué buen trabajo. Es por eso que es muy complicado hablar del amor, es muy complicado. Por eso yo digo, primero nos amaremos nosotras, tanto hombres como mujeres, respetaremos. Si no estás bien con una mujer, deja. Porque es una forma de amar también. Si dejas y dejas en claro lo que no sientes, es que es, ay, y eso es lo que la mayoría de los artistas nos quieren hacer ver, que en qué nos estamos equivocando. Por eso cantan al amor, al desamor. Por eso nos hacen ver esto, no es por cualquier cosa. Nos estamos equivocando en muchas cosas, cosas que no vemos nosotros, pero ellos sí. Y quizás esto nosotros vemos como cualquier otra cosa, pero también nos analizaremos y estamos en esa misma situación. Diremos, bueno, sí, yo también me estoy equivocando, pues tendré que hacer algo, ¿no? Y cortar, eso es bueno. Kay qhawasankichik llaqtamasis chay nin, llank'asani nispa kunan chay qhari suma llank'asarqa waj warmiwan chay. Chanta chay manach qhawan imataq kay runa chay mikhu chay wasi mikhuyman rin mikhu waj warmiwan paytaq warmin waqyarin uj nikasunchu kunan warmi rabiaman hatariytawan hich'amun vinuwan yachananpaq. Chayraykus noqa nini kay taki runas apamunku kay videos hina kay umanchispi t'ukunanchispi imatachus mana sumaqta ruwasanchis kay kawsaynchispi munakuyninchiswan khuyakuyninchiswan chanta qusanchiswan warmiykichiswan niyman chayman hina qankuna t'ukurinaykichis tiyan mana kusachu chay. Chayraykus noqa nini qankuna ma munakunkichis warmiykichista qhariykichis ninaykichis tiyan manaña munanichu. Chayman hina ichapis chayman hina sumaq kawsayman chayankichisman sapa uj munakuspa ñawpaqman rinkichisman. Kunan qhawarinallapuni. Se quedó sin la cabra y sin la soga, como se puede decir vulgarmente. Que hace que no duelan las penas de amor, así yo mataré tu cariño y cada recuerdo que tengo de vos. Con ese no sé qué que tiene el vino, que hace que no duelan las penas de amor, yo me refugiaré en el olvido y voy a arrancarte de mi corazón. A veces dicen que el refugiarse en el olvido, en la soledad, el estar solo, sana y cura, pues y nos hace analizar muchas cosas en las cuales estábamos equivocados y en las cosas que estábamos haciendo mal en nuestras vidas, de por qué estábamos así viviendo mal, ¿no? Eso es muy importante también. No siempre es mala la soledad ni el olvido. Es bueno a veces estar en esa etapa para volver a empezar y volver a nacer, como se puede decir, a la vida. Eso es lo que puedo decir de esta canción. Esther, pues como siempre, ya hemos escuchado una canción ya anteriormente de ella y esta es la segunda canción. Y a mí me gusta mucho porque ella pues lleva el folclore de otra forma, es otro ritmo, es más un ritmo chacarera, como se puede decir, una cueca, también se puede decir por la forma que bailan las tarijeñitas, ¿no? Eso es lo que puedo comentar y también decir, como siempre, voy a dejar el link de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan y comenten, se suscriban y den like y compartan con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando ese canal para que nos siga trayendo también más artistas para seguir conociendo y apoyando también a los artistas. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinkichis imaynatachis payni, noqa sapay kayta munani, qunqayta munayki, ichapis hina kawsay sumaq kanman. Ari chayta noqapis t'ukuni qankuna ama manchikuychikchu sapa kay munaspaqa, qunqay munaspaqa, ama manchikuychikchu chayku sapacha imarayku t'ukunkichis imatachus ruwarqankichis mas sumaqta, imatachus sumaq ruwankichis, chayman hina qankuna kawsanaykichispaq watiqmanta. Si mana sanuyakunkichis, si mana t'ukunkichis watiqman chay apurallata mask'amunkichis waj warmi o waj qharita, mana kusachu. Llakillapi tiyakunkichis, chayrayku t'ukurinaykichis tiyan chayta. Chayta nimuy munani. Chantapis kay Esther Marisolqa sumaqtaña unaytaña takin kay takiy watiqman aparimusan cuecata hina sumaq takirimun, chayman hina paypis tusurimun, chayman hinaqa ñawpaqman apachinanchis tiyan paytapis kay takiyninwan. Chayraykus noqa mañasaykichis rinaykichis kay Ritmos Bolivianos canalman. Chaymi suscribikamuychis, like qonimuychis, qhelqerimuychis, chaskita hina apachichis tukuy redes socialesniykichisman, chay karuwaqyanaykichisman, chayman hina yanapasun. Kaykamalla kachun, llaqtamasis, waj video kama imapichus tukukunqa qhawarina. ¿Se han dado cuenta? El vino tiene el nombre de ella, Esther Marisol. Debe ser un vino ya de exportación o no lo sé. Espero que sí, porque ¡buah, buen vino! Voy a ir a catar cuando vaya a Bolivia. Qankunapas, llaqtamas, qhawarisankichis kay Esther Marisol nispa nin kay vinompi. Chay cosa pacha sutin waj llaqtasman lluqsirinqa chay vino cosa. Noqa risaq Boliviaman, chayman sumaq llamirimusaq, kunan tukuchina, a ver imapi tukukunqa. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla, llaqtamasis, waj video kama.